Et si, après entre autres David Bowie, Radiohead, Blondie, Patti Smith ou les Daft Punk, nous parlions de Sonic Youth dans Blow Up? En effet, le groupe new-yorkais, emmené par Kim Gordon, Thurston Moore et Lee Ranaldo, a non seulement marqué la scène musicale alternative, mais il a également entretenu, de sa naissance début 80 à sa dissolution 30 ans plus tard, des rapports très fructueux avec le 7e art, de quoi faire un petit point sur la question. Et commençons par les clips iconiques de Sonic Youth, lesquels ont souvent été signés par de grands réalisateurs. On se souvient notamment de celui-ci pour la chanson Disappearer en 1990, signé Todd Haynes pour une déambulation nocturne hypnotique en voiture, entre rêve et réalité. À part ça, Claire Denis a elle aussi réalisé quelques clips pour Sonic Youth, notamment ce Incinerate, très impressionniste, capté lors d'un concert du groupe à Paris et filmé en mouvement et au plus près, Claire Denis oblige. Sinon, Harmony Korine a lui aussi réalisé un clip pour Sonic Youth, et pas n'importe lequel, celui de Sunday, porté par un Macaulay Culkin devant son miroir, nous regardons au ralenti, dans une ambiance éthérée, difficile de faire plus culte. Un clip qui nous fait penser que Sonic Youth a réalisé une autre vidéo à la tonalité très cinéma, l'hollywoodien Mildred Pierce, avec notamment en gros plan noir et blanc, le visage d'une Sofia Coppola toute jeune. Enfin, Kim Gordon a elle-même réalisé un clip célèbre, celui de Cannonball, pour un groupe complice, The Breeders, avec la collaboration à la réalisation de Spike Jonze. Mais à part ça, eh bien les membres de Sonic Youth sont apparus dans quelques films. On les voit notamment en archive, backstage, puis on stage, dans le documentaire de Jonathan Cowett, All Tomorrow's Parties, au casting de Rêve, Nick Cave, Gossip, Patti Smith et donc Sonic Youth, tout en déconstruction, distorsion sonore. À part ça, quelques années plus tard, les Sonic Youth ont fait une apparition remarquée dans la saison 3 de la série Gossip Girl. Les voici au complet pour une version acoustique de Star Power. Sinon, on s'en voudrait de ne pas mentionner les quelques apparitions solo de Kim Gordon à l'écran. On peut notamment la voir dans le Last Days de Gus Van Sant, en agent de maison de disques rendant visite à un ersatz de Kurt Cobain à l'agonie. Hey you. On la voit également en spécialiste avisé de Bob Dylan dans I'm Not There de Todd Haynes. Tiens, Todd Haynes, encore lui. Well, folk music has always been a political music, but he was really expressing it as an art form in a way that was multi-leveled and very deep. Hattie Carroll was a maid of the kitchen. Enfin, Kim Gordon, et cette fois accompagné de Thurston Moore, a aussi chanté le temps d'un autre caméo pour une autre série, Gilmore Girls. Cela se passe dans la saison 6, une Kim Gordon dans une forme bondissante, ce qui n'est pas au goût de tout le monde.
property. Stop that jumping right now. There's no jumping in the town square. Mais encore, Sonic Youth a composé de nombreuses bandes originales, tout d'abord pour quelques films américains indépendants, comme un méconnu Made in USA de Ken Friedman en 1987, mais aussi pour ce Suburbia que réalise Richard Linklater en 1996, une musique pour la plupart instrumentale, comme ici ces quelques notes de guitare mélancoliques pour dire le lever du jour, le réveil de la ville. Mais aussi quelques chansons de Sonic Youth comme Baby's Song, écoutée la nuit sur un ghetto blaster. In my head, I'm really tall. My eyes are big, not small. Sinon, Sonic Youth a également composé la musique de quelques films français, à commencer par Demon Lover, que réalise Olivier Assayas en 2002, pour quelques scènes d'errance urbaine, ici Charles Berling et Connie Nielsen dans un taxi tournoyant, idéalement rythmé par la musique lancinante du groupe. Et puis en 2010, Sonic Youth a composé la musique d'un premier film, celui de Fabrice Gobert, Simon Werner a disparu, autour de la disparition d'un lycéen qui lorgne du côté du Elephant de Gus Van Sant et où la musique de Sonic Youth fait merveille, attachée, collée, aimantée au personnage, à pied ou à moto. Enfin, terminons ce tour d'horizon par quelques citations de chansons de Sonic Youth disséminées dans les films ici ou là. En fond sonore dans Judgment Night de Stephen Hopkins, le charismatique I Love You Mary Jane, partagé avec Cypress Hill, mais il faut tendre l'oreille pour l'entendre, et c'est bien dommage. Hello? Hello? Anybody in there? Please open the door if you're there. Mais sinon, les titres de Sonic Youth sont heureusement, la plupart du temps, écoutés à fond les ballons, comme Hendrix Necro pour un baiser tout en rébellion dans le Nowhere de Greg Araki. Death. Cool. Have I ever told you that I love you? Stow it and pay the lady's share. Et puis, Adolescence encore, le titre Titanium exposé, écouté toujours à fond les ballons, en signe de protestation, dans Pump Up the Volume d'Alan Moyle, aux grandes dames du corps enseignant. That's it for music in the alto. And from now on, anyone caught defacing school property is expelled. Sinon, on s'en voudrait de ne pas citer le film Daydream Nation de Michael Goldbach, car son titre est inspiré d'un album de Sonic Youth, et quelques chansons du groupe scandent le film, notamment ici Cool Thing, pour une éprouvante scène dans les couloirs du lycée et sur scène en boîte de nuit. À part ça, tout aussi éprouvant, et même plus, la scène de meurtre terrible, âme sensible s'abstenir, dans le Bully de Larry Clark, rythmé par la musique de Thurston Moore en solo, avec sa rythmique immuable pour dire la violence programmée et désormais inarrêtable, et dans le même temps des irruptions de sons violents, comme autant de coups de couteau. Enfin plus apaisé, n'oublions pas cette jolie citation dans Juno, la reprise de Superstar des Carpenters par Sonic Youth qu'adore Jason Bateman et qui enthousiasme Elliot Page. Ooh. You hear that? This is my favorite song. This is Sonic Youth doing Superstar by the Carpenters. Oh, yeah, I know the Carpenters. Chick drummer, freaky dude, not unlike the White Stripes. You haven't heard the Carpenters like this. Just listen. Yeah.
Yeah, I like this. Bref, Sonic Youth est au cinéma partout ou presque, même en coup de vent en voiture, dans le monde de Charlie, la chanson Teenage Riot, la jeunesse toujours. Oh, no problem. Thank you guys for the ride. Maybe I'll see you around in school. God, would you turn it down? You're gonna make us deaf. So be it. It's rock and roll. Bye, Charlie. Bye, Charlie. Oui, Sonic Youth partout et même sur des t-shirts, notamment celui porté par Jamie Blackley, la pochette de l'album Goo dans Si je reste, ou celui porté par Seth Rogen, la pochette de l'album Dirty dans 40 ans toujours puceau, lors de cette cultissime scène d'épilation de Steve Carell, ce qui nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti, accrochez-vous pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Sonic Youth au cinéma, en tous les cas pour nous. 1, 2, 3. Oh, you fucker! Oh, I'm sorry. That's just your job. Oh, no. That's okay. Notre numéro 5 concerne le récent L'été dernier de Catherine Breillat, présenté en compétition au Festival de Cannes en 2023, avec une romance secrète entre Léa Drucker et son beau-fils Samuel Kircher, romance qui germe lors d'une virée au bord d'un lac et surtout lors du retour en voiture au crépuscule, signe d'un avenir entre chien et loup, ombre et lumière, au rythme du Dirty Boots de Sonic Youth. Notre numéro 4 concerne le livre de Jérémie, film méconnu qu'Asia Argento réalise en 2004, avec le quotidien d'une mère prostituée et de son fils laissé à l'abandon, un film sur une enfance perdue, judicieusement rythmé par la musique dissonante de Sonic Youth, spécialement composée pour le film, et notamment lors de cette scène de solitude absolument déchirante.
Notre numéro 3 est une évidence et concerne les Simpsons de Matt Groening et plus précisément l'épisode Homer Palooza. Alors certes, dans cet épisode, les Sonic Youth apparaissent au complet et prêtent leur voix, mais surtout, lors du générique de fin, Sonic Youth reprend le célèbre thème de Danny Elfman, le déconstruisant, le distordant à l'extrême. Pour Matt Groening lui-même, la meilleure reprise du thème des Simpsons, et on est tout à fait d'accord avec lui. Notre numéro 2 concerne Olivier Assayas. Nous avons déjà cité la BO de Demon Lover dans notre introduction, mais ce n'est pas tout. Le cinéaste français a aussi fait apparaître Kim Gordon pour une courte scène dans Boarding Gate. Il a également filmé sur scène Kim Gordon et Thurston Moore dans son documentaire Noise. Enfin, Olivier Assayas a cité quelques chansons du répertoire de Sonic Youth contre le sexisme dans fin août, début septembre, mais aussi et surtout dans Irma Vep, qu'il réalise en 1996, la chanson Tonic Song for Karen pour une rencontre Maggie Cheung Sonic Youth au sommet de la classitude. Enfin, notre numéro 1, Sonic Youth a donc, si nous résumons, croisé la route de nombreux cinéastes indépendants de choix, Harmony Korine, Greg Araki, Todd Haynes, Gus Van Sant, Larry Clark, Richard Linklater, Sofia Coppola, Olivier Assayas ou Claire Denis, mais il en manquait un, Hal Hartley, cinéaste indépendant star des années 90, mais curieusement et malheureusement quelque peu oublié aujourd'hui. Eh bien, il se trouve que dans Simple Men, Hal Hartley a magnifié encore un peu plus Sonic Youth, et plus précisément la chanson Cool Thing, pour une danse très bande à part de Jean-Luc Godard, avec Elina Lowenson, bientôt rejointe par Martin Donovan et Bill Sage, puis par Robert Burke et Karen Silas. J'ai toujours voulu savoir ce que c'était exactement que le cinéma, demandait Jean-Paul Belmondo à Samuel Fuller dans Pierrot le Fou. Eh bien peut-être tout simplement regarder 5 acteurs et actrices de rêve danser sur une chanson de rêve. Don't say
to liberate us girls from male, white, corporate oppression? Tell it like it is. Huh? Yeah. Don't be shy. Word up. Fear of the